Selâm aleykum, saba şerifleriniz hayırlı olsun, ürmetli dostlarım. Mubarek cuma künü de er birimizge, bütün musulman ümmetine hayırlı olsun. ATR telekanalınıñ yayınında Saba programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bugün dekabr ayınıñ sekizinci künüdir. Bugün biz programmamız devamında bir çoq meselelerni muzakere etecekmiz. Bazar ertesi künü sizlerge vade etkenim kibi, bu afta bizlerde tematik afta ola ve biz Qurultay meselesini köteremiz ve tünevin de sizge vade etken edim, bizim studiyamızğa bu mesele boyunca musafirler kelecektir. Bugün biz bu studiyada olarnı qarşılaycaqmız ve beraberlikte Subetlerni yürsetecekmiz. Sizge de qoşulmañıznı teklif etem. Ekranlarıñızda telefon nomeralarını köresiñiz, rejissörlarımız köstere. Bizlerge telefon açıñız, bizle bağlanıñız ve bu studiyada sualleriñizni seslendiriñiz. Biz ise mına sabamız başladı ve vaqıtnı çozmayıp müim meselelerge ve ondan evel elbette ki tünevin olğan müim adiselerge Keçmezden evel künniñ tarihına keçmege ister edim ve müim adiselerni qayd etmege men içün pek müimdir. 1955 senesi Avropa Şurası Parlament Assambleyası, yani PASE, özüniñ bayrağını qabul etti. Bu şimdi er keske belli olğan mavı bayraqtır, onıñ üstünde sarı renkli 12 yıldız yerleştirilgen. Külege alınğan yıldızlar Avropa halqlarınıñ birligini timsal ete eken. Bugünde-bugün bu bayraq Avropa Birliginiñ resmiy bayrağı sayıla, PASE onı ise 1955 senesi özüniñ bayrağı dep qabul etken edi. Menim tüşünceme köre, diger adise ve bu tek bir çoq halqlarnıñ ve memleketlerniñ tarihını degil de, qırımtatar halqınıñ tarihını da deñiştirgen bir adise ve atta repressiyalarnıñ bir ceetten toqtatılğanı adise. Bu kün, dekabrniñ sekizinde, 1991 senesi Sovet Birligi dağılğanı aqqında ilân etti. Bunıñ sebebi Kravçuk, Yeltsin ve Şuşkeviç prezidentleriniñ Beloveş ormanında yerleşken Beyazrusiye prezidentiniñ avcılıq evinde olıp keçken körüşüv oldı. Neticede olar Sovet Sotsialistik Cumhuriyetleriniñ Birligi halqara uquq subyekt ve siyasiy kerçekligi olaraq toqtatıla degen sözlernen tarihnı deñiştirdiler. Ne içün bizler içün bu müim dep aytam? Çünki Sovet Birligi qırımtatar halqımız içün çoq büyük cinayetlerni yaptı, repressiyalarğa oğrattı ve er daim aytalar da, iç bir diktator, iç bir totalitar rejim çoqqa qalmay, dağıla. İşte, Sovet Sotsialistik Cumhuriyetleri bunıñ canlı isbatıdır. Ve şunı, mence, meraqlısı şunda ki, o, aslında, vatandaşlıq cenksiz dağıldı, böyle bir künde iç kimse atta beklemey edi. Bu aqta keliñiz levhanı seyir eteyik. 1980-nci senesi Sovet Birliginde Gorbaçöv alıp barğan siyaset neticesinde bir çoq deñişmeler yüz berdi. Bu vaqialar neticesinde bazı sovet cumhuriyetleri öz mustaqilligini ilân etmege aşıqtılar. 1099-ncı senesi Estoniya, Latviya ve Litvaniya Sovet Birliginden çıqıp serbest devletlerni qurıp başladı. 1991-nci senesi ise resmiy şekilde Gürcistan, Ermenistan, Ukraina ve diger Sovet Sotsialistik Cumhuriyetleri SSRden çıqqanlarını ilân ettiler. Buna baqmadan, bazı küçler, olar arasında KGB başı Krüçkov, mudafaa naziri Yazov ve vitse-prezident Yanayev arbiy devrimi teşkil etip, Sovet Birligini saqlamağa tırıştılar, amma bu kerçekleşmedi. Böyleliknen, er kes añladı ki, Sovet Birligi soñki künlerini yaşamaqta. Buna baqmadan, prezident Gorbaçöv bir de bir şekilde aman-aman dağılğan devletini saqlamaq istey edi. Mustaqil devletler ittifaqdaşlarını ğayesi peyda oldı. 1991 senesiniñ dekabrniñ sekizinde Beyaz Rusiyede Ukraina, Rusiye ve Beyaz Rusiye prezidentleri Kravçuk, Yeltsin ve Şuşkeviç Mustaqil devletler ittifaqdaşlığı aqqındaki añlaşmanı imzaladılar. Vesiqanıñ muqaddemesinde Sovetler Birliginiñ dağıluvı ilân etken böyle sözler de bar edi, Sovet Sotsialistik Cumhuriyetleriniñ Birligi halqara uquq subyekti ve siyasiy kerçekligi olaraq. toqtatıla. Bu, aman-aman 70 yıl yaşağan kommunist totalitar devletiniñ soñki künü edi. Meraqlısı şu ki, o vaqıt resmiy şekilde Sovet Birligine tek Qazahistan kire edi, o da ğayıp olğan ülkeden bir afta soñra çıqtı. Bunen beraberlikte Beyazrusiye, Ukraina ve Rusiye liderleri tarihiy, medeniy ve iqtisadiy bağlarına esaslanaraq mustaqil devletler ittifaqdaşlığını meydanğa ketirmege añlaştılar. Şaşılacaq şey, amma öz tarihında millionlarca insanlarnıñ canını alğan qanlı devlet vatandaşlıq cenksiz yoq oldı. Amma soñra alınğan malümatlarğa köre, 1991 senesiniñ dekabr ayında Sovet Birligi böyle cenkke yaqın edi. Beyazrusiye KGB hadimleri Yeltsin, Kravçuk ve Şuşkeviçni tevqiq etmek azır olsalar da, Gorbaçöv böyle emirini bermedi. Sovetler birinci ve soñki prezidenti öz qararını böyle izaatladı, Menimce, bu havflı bir emir edi, çünki onıñ neticesi, vatandaşlıq cenki, ükümni tek demokratik usulınen qazanmaq kerek. Bir qaç ay devamında sabıq sovet cumhuriyetleriniñ on ekisi ittifaqdaşlıqqa qoşuldı, yañı birleşmege tek Pribalt ülkeleri kirmedi. Mustaqil Devletler İttifaqdaşlığı bir qaç yıl faal inkişafından soñra nominal ve aqiqiy küçü olmağan bir birlikke çevirildi. Bunı añlağan Rusiyeniñ yañı akimiyeti Sovet Birligini ğayrıdan tiklemege tırışa ğaliba. İşte, ürmetli dostlarım, böyle levhanı beraberlikte seyir ettik ve endi müim adiselerge keçmege ister edim. Olar sırasında, tünevin alınğan malümatlarğa köre, Asan Çapuhta taqiqat izolâtorında mikroinsult olğan. Bu aqta onıñ advokatı Hayder Azamatov bildirdi. Malüm olğanı kibi, Asan Çapuh, Bekir Degermenci, Ruslan Trubaç ve Kâzim Ametovnı işğalciler sanki dersiñ büyük miqdarda para talap etkenlerinden işğalciler tuttı ve apishanege şimdi olarnı oturttılar. Keçenleri apellâtsion mahkeme baqılğan edi, ürmetli dostlarım. Apellâtsion mahkeme red etildi qadı tarafından ve olar endi yanvarniñ on beşine qadar dört faal Milliy areket iştirakçileri yanvarniñ on beşine qadar apishanede bulunacaqlar. Bundan evel Asan Çapuh açlıqnı ilân etken edi narazılıq olaraq ve tünevin onıñ advokatı onen körüşken mahkemede körüşkeni vaqıt aytqan ki, Asan ağa Çapuhnıñ sağlığı şimdi yaramay ve o atta kamerada bulunğanı vaqıt mikroinsult keçirgen. Bunen beraberlikte, Keçenleri malüm ki, Bekir Degermenci de mahkemede yaramadı, o, astma hastalığınen hastalığı bar ve bu sebepten işğalciler atta iç bir tibbiy yardım apishanede köstermeyler ve buna baqmadan kene de apellâtsion şikâyetni red ettiler. Şimdi bizre Skype vastası ile Bekir Degermenciniñ ömür arqadaşı Aliye hanım Degermenci bağlandı. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Niço, bir yoruq, sağ oluñız. Aliye hanım, mahkeme, malüm ki, bu künleri apellâtsion şikâyet baqıldı ve Bekir ağa da yaramağan. Tünevin alınğan malümatlarğa köre, Asan ağa da Çapuh apishanede mikroinsult keçirgen. Şimdi olarnıñ vaziyeti nasıl, bir malümatlarıñız barmı? Да, но состояние у Бекира крайне тяжелое, потому что непосредственно, когда у нас проходил апелляционный суд, ему стало очень плохо. Он, получается, что когда его поднимали на второй этаж, ему стало очень плохо. И, значит, когда мы сказали, что надо срочно вызвать скорую, они вначале мешкались, но потом вызвали. Угу. Скорая приехала очень быстро. Но нас заставили всех выйти из зала и, и непосредственно, чтобы скорая помощь оказала ему в подвале помощь. Угу. И получается, когда мы непосредственно уже э, знали, что Бекиру становится все хуже и хуже, э, скорая нас непосредственно... Э, ну, мы не знали, что происходит в подвале, мы бегали то к машине, то к подвалу, нам никто ничего не говорил. Но когда хотели отложить суд, Бекир сказал, что непосредственно мы все равно будем проводить суд, потому что Бекир очень э, хотел, чтобы мы не оттягивали суды, чтобы это все быстро закончилось, потому что они не виноваты в этом всем. Угу. И самое главное, что он сказал, что мы не будем затягивать суды, и мы будем говорить все как есть. Угу. Körüşmege, körüşmege imkânıñız olamı, Bekir ağanen ne vaqıt körüşe bileceksiñiz? Yoq, с Бекиром у нас не получается свиданий. На суде нам отказали непосредственно, чтоб мы не могли с ним видеться, и общественным защитником нас не сделали. Состояние что у Бекира, что у Асана-ага очень тяжелое. Им там оказывают непосредственно только первую помощь. Их э, не собираются лечить, потому что, как я знаю, что ему делают эуфилин, mm-hmm. который нам э, пульмонологи, ну, можно сказать, почти запретили его делать, потому что оно очень сильно влияет ему на сердце. Угу. Вот. Но это было в крайнем случае, если можно было сделать только около трех кубиков. Но я думаю, что они делают и по 5 кубиков, потому что э, Бекир чувствует, что ему ну, все распирает и становится немножечко еще хуже. Потом оно как бы оказывает дальнейшее э, действие на него, ну, немного расширяет сосуды, значит. Но так, в принципе, mm-hmm. я даже не знаю. Лекарства, чтобы передать в СИЗО, э, получается очень сложно. Там надо предоставлять сертификаты на каждый препарат, чеки, но при этом он должен вызвать к себе врача, и как бы тот должен непосредственно написать э, необходимые препараты, которые я потом могу приобрести. Aliye hanım, men añlağanıma köre, astma hastaları böyle qapalı ve sılaq yerde bulunmamalı. Bu olarnıñ sağlığına daa çoq keder ete ve daa da çoq sağlığını işte aşağa tüşüre. Bu deliller, bu işte şeyler mahkemede aytıldımı ve nasıl etip qadı bularnı köz ögüne almadı? Bu aqiqaten de açıq-aydın aq bozuluvıdır. Да, значит, э, на суде неоднократно всеми и адвокатами заявлялось, и самими, и Бекиром, и Асан-ага, они говорили о ужасных условиях, о сырости, о том, что там э, ну, невозможно, потому что в одной комнате находится больше 20 человек, а это непосредственно, ну, представляете, да, дым, сырость, э, плесень кругом. Поэтому я даже не знаю, как он э, сможет это все перенести. И где бы мы это ни говорили, пока я даже не знаю. А вообще, судя по всему, что у Бекира еще и, э, значит, ему нельзя переохлаждаться, потому что у нас на это еще дополнительная аллергическая реакция на переохлаждение. Вот. И это может еще больше усугубить его состояние. Aliye hanım, ve yazıq ki subetimiz soñuna kele, lâkin men daa bir qaç sualim bar sizge. Eñ evelâ şunı qayd etmege ister edim ki, men aqiqaten de siz kibi qırımtatar qadınlarınen çoq ruhlanam, çünki siziñ qorantañız çoq şey körip keçti, atta Mustafa oğluñız da, elbette ki, apiske alınğan edi, biz bilemiz, 26 fevral davası boyunca, şimdi ömür arqadaşıñız apiste. Sizce bu nedir? Bu qorantañız, ne içün siziñ qorantañızğa böyle şeyler yapıla ya da qoranta ayırılmay işğalciler içün, insanlar ayırılmay, nasıl tüşünesiñiz? Ой, на этот вопрос сложно ответить. Я его себе задаю уже неоднократно. Почему именно ну, все это выпало на наши плечи. Но э, зная своего мужа, своего сына, я знаю, что они у меня сильные, и э, стремление все-таки приобрести покой, это, наверное, ну, в крови уже даже и не только у них, и у меня, и у дочери моей. Поэтому мы хотим, как бы, ну, чтобы это все наконец закончилось, и мы, э, высоко подняв голову и не опустившись на колени, прошли через это. И qısmet olsa, я знаю, что все это рано или поздно закончится. Нам надо это все выдержать. И, как говорится, мы Рано или поздно все равно придем к своей цели. Наш народ просто так не сломать. İnşalla, çoq sağ oluñız. Ve soñ olaraq şimdi ne yapmağa planlaştırasıñız? On beşinci yanvarge qadar malüm ki, olar şimdi apishanede bulunacaqlar. Soñra ne olacaq ve bu eki ay içinde siz bir nasıl işleriñiz olacaq? Ну, сегодня я хочу поехать в Симферополь, зайти непосредственно к начмеду СИЗО, поговорить о том, что если их не госпитализируют, значит, надо какие-то меры принимать, потому что что Asan-ağa, что Бекира надо срочно капать, потому что без этого они просто не смогут. На одних таблетках или же на том же одном эуфилине они просто не выйдут. А если не получится, то, значит, оттуда хочу непосредственно доехать до следователя, просить, не знаю, чтобы их все-таки госпитализировали, потому что надо что-то делать, надо не сидеть на месте, потому что мы не сможем просто так смотреть, как наши мужья там тихо-тихо загибаются. Çoq sağ oluñız, Aliye hanım. Da inşalla ümüt etemiz, kelecek vaqıtlarda bu meseleler çezilir ve biz maqsatlarımızğa irişermiz. Çoq sağ oluñ. Alla sizge quvet bersin. Bizle şimdi Sala köyünden Skype vastası ile Bekir Degermenciniñ ömür arqadaşı Aliye hanım Degermenci bağlanğan edi. Ve, aziz dostlarım, biz programmamızğa devam etemiz. Ve olar sırasında, tünevin yüz bergen adiseler sırasında şunı da qayd etmege ister edim, daa üç ay apiste işğalciler mahkemesi Hizb ut-Tahrir davası boyunca qabaatlanğan Memet Belâlov, Seyran Saliyev ve Timur İbragimovge apiste tutuv müddetini kelecek sene martnıñ doquzına qadar devam ettirdi. Mahkeme nasıl keçkenini keliñiz beraberlikte seyir eteyik, em de tünevin müddeti devam ettirilgen Seyran Saliyevniñ anası Zudiye hanım menim yayınımda bulunğan edi, zaten o da böyle qararnı bekley edi, tafsilâtlıca baqayıq. Memet Belâlov, Seyran Saliyev ve Timur İbragimovnı mahkeme salonına mahsus hızmetler hadimleri ketire. Mabüslerge qol tutmaq içün mahkemege yüzden ziyade insan keldi. Mahkeme salonına ise tek mabüslerniñ yaqın aqrabasını keçirdiler. Mümine Seyran Saliyevniñ ömür arqadaşı, o şimdi bir özü dört balanı östüre. İşğalci mahkemesi aqayını azat etecegine inanmay, lâkin qırımtatar halqı mabüslerge qol tutqanına quvana. Народ повернулся в сторону тех, кого оклеймили сегодня террористами, экстремистами, вымогателями. И это говорит о том, что народ в это не верит. Allağa çoq şükürler olsun. Mabüslerniñ aqrabasını apiste olğanlarnıñ sağlığı qasevetlendire. Если еще немножко так же посидит, то здоровье будет не такое хорошее, как оно сейчас. Да, так он очень позитивный, да. Ну, мы будем бороться с этой несправедливостью, будем ждать мужа. Наши мужья не террористы, не экстремисты, никакие не преступники. И содержать их под, ну, в тюрьме, в СИЗО, я считаю неприемлемым. Суд – это очередной абсурд, это очередной цирк, скажем так, с их стороны, со стороны властей, которые ведут эти судебные дела. Mabüsler mahkemege kelgen destek köstergenlerge teşekkürler bildirdi. Advokatlar mabüsler ev apisine çıqarılmasını talap etti, taqiqatçılar ise qarşı çıqtı. Sanki mabüsler delillerni yoq etip, Ukraina ana toprağına qaça bile eken. Bunen beraber advokatlar mabüsler camlı qafesten çıqarılmasını talap etti, çünki bu olarnıñ aqqını boza. Qadı bu şikâyetni qanaatlendirmedi, aksine diñleyicilerniñ qısmını salondan quvdı. Действия судьи, мы считаем, что это грубым, является грубейшим нарушением. И насколько я узнал, что тех людей, которых он выгнал, уже написали жалобы по этому поводу. Как я практически всегда говорю, российские суды самые стабильные суды. Все ходатайство следователя удовлетворили. Наш ни один довод не был учтен. Advokatlar mabüsler taqiqat izolâtorında tutulmasını işğalciler tarafından basqı kibi tanıylar. Faaller diniy baqışları içün taqip etile, dep qayd ettiler. Такой способ давления на тех, кто не согласен с обвинением и не согласен с тем, что с тем произволом, который, в принципе, чинится изо дня в день по такой категории дел. Mahkeme tahminen bir saat devam etti, neticede qırımtatarlarğa apiste tutuv müddeti kelecek sene mart ayına qadar devam ettirildi. Eki kün evelsi böyle qarar Marlen Asanov, Ernes Ametov ve Server Zekiryayevge nisbeten çıqarılğan edi. FSB olarnıñ evlerinde oktâbrniñ on birinde tintüv keçirgen edi. Asanovnı Hizb ut-Tahrir bölügini qurğanında, digerlerini ise bu birleşmede iştirak etkeninde qabaatlaylar, olarnı 20 yılğa qadar azatlıqtan marum ete bileler. Elvina Setbulayeva, Natalya Smolerçuk, Qırım, Zaman, ATR. Böyle levhanı, ürmetli dostlarım, seyir ettik. Diger haberlerge keçer ekende, şularnı qayd etmege kerek ki, Meclis reisleriniñ muavinleri İlmi Ümerov ve Ahtem Çiygoz Venada OBSYE azaları olğan 12 devletniñ Tış işleri nazirliginen körüşip, Qırımda olğan vaziyet aqqında aytıp berdiler. Bunen beraber, körüşüvde siyasiy mabusler azat etilmesi ve Rusiyege qarşı sanktsiyalar quvetleştirilmesi meseleleri de köterilgen. Umerov ve Çiygoz Kiyevge endi qaytıp kelgenler. Ya i govoril o nektorıh mehanizmah, kotorıye bı silno bı udarili bı, prinudili bı Rossiyu, skajem tak, ostepenitsa, çto mir doljen bıt konsolidirovan i naraşçivat sanktsii i personalnıye, i ekonomiçeskiye, i vot v tom çisle vot eti международные мероприятия для поддержания имиджа власти, террористической власти, бандитской власти в России. İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoz Rusiye prezidentiniñ memuriyetinen mahkemeleşecek. Olarnı nasıl qarar esasında azat etip, Qırımdan çıqarğanlarını açıqlamağa talap eteler. Bu aqta advokat Nikolay Polozov bildirdi. O aytqanına köre, Umerov ve Çiygoz azat etilgeni vaqıt olarğa iç bir vesiqa berilmegen edi. Мы надеемся, что либо нам предоставят эту информацию, либо мы последовательно пройдем все судебные инстанции в России и обратимся уже в международные инстанции, в Европейский суд по правам человека, чтобы поставить точку в этой истории, чтобы определиться окончательно, были эти указы, если они были, то какое их содержание. Qurultaynıñ yüz yıllıq keçmişi, bugüni ve kelecegi adlı halqara ilmiy konferentsiya Kiyevde keçirildi. Tedbirni Meclis Qırım studiyaları ilmiy merkeziniñ yardımı ile teşkil etti. Qırım tarihınıñ siyasiy ve uquqiy tarafları baqıldı. Merasimde dünyanıñ farqlı köşelerinden kelgen qırımtatarlar da iştirak etken. Чем больше говорится на таком высоком уровне, тем, тем э, мировая общественность имеет больше информации. И когда э, мировая общественность видит, что э, в Украине крымско-татарский народ признается и проводит свои мероприятия на самом высоком уровне, это транслируется в мир, это формируется какая-то опиния да, в мире. Поэтому это очень важно. Українці в основній своїй масі відкрили кримських татар для себе 3-4 роки тому, коли е, сталася окупація анексія. І це не я не обвинувачу в цьому самих українців. Це помилки політиків. З іншого боку, нам треба протистояти е, намаганням Росії, Кремля е, нав'язати і росіянам, і всьому світові, в тому числі українцям, такий наратив, так, таке стереотипне сприйняття кримських татар як якогось малого вимираючого етносу, чи субетносу, чи фольклорної групи якоїсь, яка не має права зазіхати на Крим як на власну батьківщину. Programmamın başında sizlerge vade etkenimiz kibi, bugün biz Qurultaynıñ yüz yıllığı aqqında muzakerelerge devam etemiz ve menim studiyama musafir teşrif buyurdı Qurultay Teftiş komisyonınıñ reisi Ali ağa Özenbaş. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Hoş bulduk. Ali ağa, eñ evelâ. Ukraina Yuqarı Şurasında ötkerilgen tedbir aqqında siziñ fikirleriñizni ögrenmege ister edim. Çünki bu tedbir, bazıları ayta ki, sanki dersiñ birinci kere Ukraina parlamentosında qırımtatar marşı yañğıradı. Digerleri ayta ki, böyle tantanalı merasim Ukrainanıñ bizni nasıl destek etkenini köstere. Siz nasıl tüşünesiñiz, Ukraina Yuqarı Şurasında Qurultaynıñ 100 yıllığına bağışlanğan tedbir nasıl emiyetni taşıy? Sen soramasaydın da, men aytmasaydım. Ebet, meni çoq eyecanlandırdı ve qanaatlandırdı milliy marşımız. Alla uzun ömür versin ve savlıq Mustafa ağamızğa ana tilimizni yañrattı bu meşur duvarlarnıñ içinde. Amma men aslı bu tedbirni başqacasına köre edim. Men köre edim, Yuqarı Şura toplanacaq da, bizni davet etecekler de, biz dertlerimizni añlatacamız, biz, ebet, Qurultayımıznı añacamız ve onı qıymetini kösterecemiz, amma bizni kim diñleycek? Bizim Ukrainanı eñ büyük iqtidarı diñlemege borçlu edi. Öyle organizasyon yapmaq kerek edi bu tedbirni. Ya başqa ne manası bar? Ne oldı? Biz kiralıq aldıq eki saatke Yuqarı Şuranıñ salonını. Bizni kim ürmet etti? Cumhurbaşqanı filmge, Kiborg filmi bar edi, anda barmağa vaqıt taptı da, bizge tapmadı. Neden? Añlaşamadıq. Demek, o qadar qıymetimiz bar bizim olarnıñ közlerinde. Ya da kim? Belki, başqan keldi, Groysman? Yoqsa bir baqan bar edimi aslı? Qaysılarına bağlı bizim hayatımız, bizim istiqbalimiz, bizim qurumımız? Yoq. Ya kim ürmet etti bizni? Kimse, hiç kimse yoq edi. Eki cartı eski prezident, birisi Yuşçenko, devam etmeyim, epiñiz bilesiz onıñ qıymetini de, fiyatını da, men onı utanır edim çağırmağa, amma onı çağırıp da dayandı. Biri de Kravçuk. Ve olar bile dayanmadılar o eki saatın. Eki saatın dayanıp olamadı, Mustafa ağanıñ çıqışından soñ turdı kettiler. Bir de Marçuk kim olğan Marçuk bugünki vaqıtte, añlaysızmı? Ya biz ne, ne, ne añladıq? O Aslında qadar... çoq halq deputatları bile az edi. Ya onı aytam da işte. Yoq edi, hiç kimse yoq edi. Ya biz kimge añlattıq derdimizni? Öz-özümizgemi? Bu şüretpereslik meselesimi? Vay, vay, biz qayda oldıq? Yuqarı Şuranı içinde oldıq. Belki birev içün bu bir büyük şeref, men içün değil amma. Ve men körem, bu zafer değil, bu büyük ğayıbımız. Asıl olmasa der edik, beceramadıq. Amma böyle becerdik ki. Mına siz ayttıñız ki, siz tüşündiñiz ki, mına bu toplaşuvda biz özümizniñ problemlerimizni aydınlatacaqmız ve bizlerimizniñ problemlerini birisi diñleycek. Lâkin çıqışlardan, anda beş-altı çıqış oldı, bu çıqışlardan er kes, atta anayasa deñişmelerine, anayasağa deñişmeler kirsetilüvi, işte, Konstitutsion komissiyasınıñ yolbaşçısı qırımtatarlarğa qırımtatarlarnıñ tarihını añlattı. Bu yerde siz kimniñ çıqışını qayd eterdiñiz ve siz nasıl köre ediñiz bu çıqışlarnı, qırımtatarlar çıqmağa kerek edimi minberge? Yoq, zaten onı ne, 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 ne dep tiklediler, men añlap olamadım, Butkeviç ne dep tiklediler anda, kim olaraq tiklediler? Çünki o, eger anda o minberde çıqqan soñ, o esabat bermek kerek edi. Ne vaqıt olacaq Anayasağa deñişmeler? Neler yapıldı, nasıl yapıla ve ne zaman bitecek neticesini. Ya başqa ne manası var? Onıñ kim olğan biz içün Butkeviç? Ukraina içün belki bek çoq müim bir adamdır, meşhur bir adamdır. Amma bizim millet içün, bizim milliy meselemiz içün. Zaten, kerçek soñ qararlarnı men aldım. Soñ tekliflerini men aldım. Olar endi fena değil, bilesiñ, men Ne esasında teklifler? Anayasa esasında. Men şimdi onı añlatıp oturmayım, çünki baya vaqıt alır, adiy insanlarğa pek meraqlı değil. Men tevsiye etem, ya teklif etem. Men dün oldım Yevropeyskiy universitette konferentsiyağa davet etildim men. Ebet, o konferansqa meni üç ay evelden davet ettiler, çünki konferansqa kelgen soñ azır olmaq kereksiñ. Ve men maruzanı tüşünip, azırlep, anda ayttım. Feysbukte astım men onı. Öz zametkalarımda meraqlı olsa birevge, o, ebet, oqup bilirsiz. Ve o mevzularnı köterdim. Ve mına anda, misal, men keldim, men keldim, tek bir qırım bar edi anda, men. Amma kün tertibine kirsettiler, olar Qurultayınıñ yüzyıllığını qayd ettiler, bar öyle tarihta. Biz onı qayd etemiz ve onı da bu konferansta muzakere etecemiz, dep. Bu ürmettir, maña değil, milletime. Ve men elbette memnünim. Amma bu konferansnı kimse bir bilmeydi, Kiyevo-Mogilânskiy konferansta olacaq şeyni. Men, meni bile haberim yoq edi, Teftiş komissiyası reisini yoq edi haberimiz. Men soñ aqşam bildim, öyle konferans keçken de, kim anda ne ayttı, neler ayttılar, ya azırlıqsız o musafirler, ne faydası bar öyle konferanslarnıñ, yine añlap olamayım. Men çoq hayal qırığına oğradım, doğrusını aytsam. Men aslı başqacesine köre edim, amma bizlernen muzakere de kimse etmey edi. Bu yerde bilesiz, mına Ukraina Yuqarı Radasında bu ötkerilgen tedbirden soñra Facebook saifesinde bir çoq vatandaşlarımız yazdı ki, mına evelden bir 20 yıl evelsi bizlerge atta razılıq berilmey edi Ukraina Yuqarı Şurası yanında kezmege, onıñ yanında bile bulunmağa bizlerni quva ediler andan bir 23 senesi evel. Bugün ise biz anda içeride bulunamız ve anda Qırımtatar milliy marşı yañğıray. Bu bir, sizce, küçük zafer degilmi? Yoq ebet. Ne zaferi bu? Normal demokratik ükümette, zaten zulum ükümetlerinde bile silâhlı qorumalar turar, amma adamlar yürer yuqarı, şu ne olğan yuqarı, şu bir bina işte. Menim, misal, bir binağa hürmetim yoq, kusura baqma, a belki bir camige, yani Allahnıñ evi kibi olaraq, amma şura, şura işte. Onıñ zaten içindeki adamlar er beş sene deñişe. Ne, ne meşuriyeti, ne azizligi var onıñ. Bu hepsi zaten boş laflar. Aslı kim yasaq etken onıñ yanına yürmege? Men misal çoq oldım anda, şey, içinde de oldım, salonında da olğan edim. İş adamlarınıñ vitse toplaşuvınıñ birinci vitse-prezidentim ya men, alâ da öyle sayılam işte. Onıñ içün men içün o bir qapalı değil ve kimse ne milletime baqa, ne bir şey, ne başqa qırımlılar da çoq anda oldı. Bu olmaycaq, bu efsaneler. Adamlar uyduralar, yani öyle bir yasaq yoq edi asla. Ve men endi Qurultay meselesine keçmege ister edim. Siz Qurultay, aslında qırımtatar Qurultayımıznıñ böyle çoq açıq-aydın temsilcilerinden birisiñiz ve er daim Qurultay aqqında siz ile muzakere etmege mence çoq meraqlı. Em de Teftiş komisyonınıñ reisi olaraq men bugün de bugün Qurultaynıñ toplanması meselesini ve Qurultaynıñ emiyeti aqqında da laf etmege ister edim. Sizce bugün Qurultay nasıl etip özüniñ işini devam ettire bile? Ettire bilemi aslında? 91 senesi ötkerilgen edi Qurultay, biz bilemiz, ve andan bir çoq yıllar keçti, lâkin alınğan meraqlı bazı qararlar yerine ketirilmedi. Men böyle cevap bereyim. Eger istese, işley bilir edi. Misal, mına bu Yuqarı Şurada toplandı. Yüzden ziyade qırımtatarlar keldi Qırımdan, qayd etmege isteyim. Yüzden ziyade ayttılar. Bıraq, elbette ziyade. Ziyade. Elbette ziyade. Siz salonda oldıñız. O salonda 450 kişilik tek vekiller içün yerler bar. Oña köre esap ettim. Men parmaqnen saymadım bularnı, amma. Mence, Qurultaynıñ kvorumı bile bar edi. Anda mümkün edi bir session keçirmege. Qurultay delegeleri aslında çoq keldi. Tabi. Ya kimni çağıracaqlar? Ebet, adiy soqaqlarda cıymadılar ya adamlarnı. Belli, meşhur erbaplarnı, eski Qurultay delegelerini, şimdiki Qurultay delegelerini, olarnı çağırttılar, ebet. Maña meraqlı, nasıl etip bugün Qurultaynıñ işini ğayrıdan tiklemege mümkün ve Qurultay bugün sizce nasıl meselelerni kötermeli ve çezmeli? Yoq, mesele aynı. Mesele aynı, nasıl yaşamağa, til, milliy isim, edebiyet, başqa meseleler zaten biz çezmey edik. Ne zaman çezdi Qurultay başqa meselelerni? Amma toplanmaq içün rehber kerek. Bizde eñ büyük derdimiz, bizde rehber yoq. Bizde bir adam tiklendi ve yazıq, amma er yerde soqulıp, öyle körüne ki, sanki çoq iş yapa, çoq iş yapıla. Añlaysızmı? Çünki er zaman közüñ ögünde ya. Men de inanırım, misal. Men de inanırım, bilmesem temelini, ya adam anda, mında, er yerde. Demek, ne qadar çalışa bu adam, dersiñ, suqlanasıñ. Amma iş adamı añlar. İnsan yapamay o qadar işni. Demek ki, aslı bir qaç rutbe alğan kişi kele, dey, men mına bu qaveni pişirdim, dey, misal, qaveci kibi. Soñ başqaları kele, aynı qavesini ketire. Ebet, men aslı huquqım, amma sizge bola mına qave de pişirdim, dey. Amma aynı qave. Üçünci yerge bara, dey, men aslı kitaplar yazam, yazarım men, dey. Amma siz içün qave pişirdim. Añlaysıñmı? Bir qave pişirdi adam, amma beş yerde elân etti qave pişirgenini. Añlaysıñmı? E er kes de köre, vay, ne qadar usta bu adam, dey. Çoq meraqlı bir analogiyalar ketiresiz. Ve bizde aynı bir şey. Siz baqıñ, men aslı maña mına böyle sualler bergende, mına bu adını, men kimseniñ adını şimdi qullanmağa istemeyim, zaten sevmeyim böyle şey, o şey kibi bir şey, iftira kibi bir şey ola. Amma menden sorağanda, Memetni, Feratnı kim bilsin, neni, sen ne tüşünesiñ, men deyim, arqadaş, sen menden neçün soraysıñ bunı? Sen, sen maña cevap ber. Bu adam bu 30 yılnıñ içinde Nasıl işni başladı da soñuna ketirdi? Tek bir işni maña köster. Başqa bir şey istemeyim senden. Ya da maña öyle sual berme. Çünki sen bu sualge cevabını kendiñ tapacağıñ. A ne zaman taparsıñ ve u cevabın içinde bir sen añlamağan mevzularıñ, meseleleriñ olur, o vaqıtte sen menden sora da men saña öz fikirimi aytırım. Mına böyle. Men, kerçek aytsam, men mına tenqit mi etem, yüzleyimmi? Yüzleyim, doğrusı, çünki men tenqit etmeyim kimseni, men yüzleyim öz işte işdeşlerimi. Amma meni itirazım olarğa değil, añlaysıñmı? Meni itirazım yine milletime. Çünki milletim öyle lâqayt olmasa edi, Olar seçilmez ediler. Seçilir edi normal, faal, milliyetçi adamlar. Ve ille bir işler qıbırdar edi, olur edi. Yahşı, yaman, yahşı, yaman dep, yavaş, çalt, amma bir şeyler de. A böyle olarnıñ ne qabaatı bar? Olarnı qoydılar, olar işte Bilgenine köre yapalar. Mında şarait meselesi de bar. Çünki biz bilemiz, Qırım bu alda olğanından çoqusaları ayttılar ki, şimdi men anda bulundım, çalıştım Yuqarı Şurada ve ayttılar ki, bugünde-bugün Qurultay keçirilmesiniñ aslında imkânı yoqtır, çünki Qırım işğal altında, mında da er kes kelip olamaz. Lâkin Qırımnıñ işğali ne qadar devam etecegi, Yazıq ki, bugünge qadar çoq belli degil. Elbette ki, er kes ümütlerini besley, yarın o birisi kün dep. A bu tedbirden evel sen menden sorasaydıñ, men de saña aynı cevap berirdim, imkân yoq der edim. O zamannıñ malümatıma köre, olğan ne qadarlıq men malüm edim. Amma bunı körgen soñ, men kesin aytam, ya mına şu mümkün edi keçirmege Qurultay. O qadar işte adamlar vaqıt ayırdılar, o qadar masraf çekildi, anda mında topla. Ne, ne bar, tek kün tertibini kerek edi yapmağa. Amma kün tertibi berilmedi. Biz şimdi, bilesiñ, mına bu soñ tedbir meni çoq telükeli etti, men, men, meni qorquzdıra. Çünki biz endi Qurultay kibi davranmaymız. Biz bir sekta kibi, qapalı sekta kibi, Hizb ut-Tahrir kibi, yoqsa daa kimler bar, öyle kibi davranamız. Çünki bizler içün gizli şeyler bar, añlaysıñmı? Ya nasıl davranmalı bugün de bugün Qurultay? Ya men saña aytam da, bizge bu tedbirniñ, normal tedbirlerniñ ilânı bir qaç ay, eñ olmağanda bir qaç afta evel berile. Bizde, bizde bir vaqıt toplaşuvım bile, bir toplaşuv bizde derken, mecliste, bir kere keçmedi toplantı, qaysını kün tertibi eñ olmağanda bir kün evelâ aydınlatıldı. Ya o nizama qarşı, amma öyle. Ve bunı da, bütün tedbirniñ tertibi bizge malüm olmalı edi. Amma biz mında kelgen soñ işitemiz, bir saatten soñ furşet, ekinci künü haber alamız, Kiyevo-Mogilânskiy akademiyada, ne şunıñ adı, konferans. İlmiy konferentsiya. Aqşam yine yemek varmış. Ve o yemekniñ içinde meclis toplaşuvı olacaqmış yemek yerinde. Mında Soñ keçe bilesiz künden nasıl? vazgeçtiler. Bugün qısmet olsa, saat onda olacaq toplaşuvımız. Men añlap olamayım. Sırmı bu? Ayğa yine Rusiyede olsaq şimdi, onı bir baanesini tapar edim. Sanki bir telüke bar, qorqunç bar. Zaten bu baane qullanıla. Ne içün deseñiz, mında böyle mesele bar, tedbirge kelmege ayrı, bu tedbirge kelmek, lâkin Qurultay delegesi olaraq Qurultay toplaşuvına kelmek, bu ayrı mesele ve insanlar aynen bu sebepten saqıntılarını bildireler. Men pek añlamadım, sen demek isteysiñ, eger olar bilse ediler, mında Qurultay keçirilgeni kelmezler dep tüşünesiñmi? Men çoq intervyü alğan vaqıtta insanlar ayttı ki, Qurultay toplaşıp olamaz bugün, çünki biz işğal altındamız, er kes toplaşıp olamaz ve elbette ki, bu saqıntılarnı peyda ete insanlarda, çünki. Nu, birincide, er kes Daa bir qurultay keçmedi ki, bir sessiyon keçmedi ki, er kes toplansın, 250 kişi. Er zaman baqıla kvorumğa. 190, 180, öyle işte ola, er vaqıt. Onıñ içün o normal. Ekincide, bazı adamlarnıñ aslı ebet kesildi, misal, Eskender Bilâlov, ilâhre, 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 işte, Rusiye çalışqanlar, işte Zaur Smirnov, Teyfuk Gafarov, öyle soyları bir 60-80 adam vardır toplum. Onıñ içün onı tüşünmege kerekmey. Bizge ne kerek Qurultay keçirmek içün? Kvorum kerek. Kvorum işte 170-180 kişi olsa yeter. O qadar da var edi. Aytam da, men, misal, bir afta evel sorasa edim, men de olmaz der edim, çünki kelmezler. Amma kele ekenler. Madem imkânımız bar çağırmağa, mında neçün keçirmeyik? Ne problem bar? A, ebet, şimdi yeni, yeni topla olarnı, zor olur. Amma mümkün edi, em munasip edi, lâyıq edi Qurultaynıñ yüz yıllığına Qurultaynıñ sessiyonı keçirmege. İç farqı yoqtır, Kiyev otelinde mi olur edi o, yoqsam başqa bir binada olur edimi, yoqsam Yuqarı Şurada olur edimi. Biz Yuqarı Şuradan bir şey añlamadıq, doğrusını aytsam, bu sadece bir bayraq, forsa satmaq derler, bilesiñ, rojonda. Çünki bizni kimse işitmedi anda. Anda bizge kerekmeydi olmağı, bizim bir-eki temsilcimiz bile yeter edi anda, amma Yuqarı Şurası, Şuranıñ azaları, millet vekilleri toplanıp diñlese derdimizni, öz fikirlerini aytsa ediler, bizge tarihımıznı añlatmayıp. Amma ne tüşüneler de nasıl tüşüneler bu meseleden çıqmağa. Nizamnamege köre, Qurultay nasıl toplanmalı ve qaç yılda bir toplanmalı? Ne vaqıt toplanmalı? Ne. Eki senede, işte müddeti eki seneden ziyade olmamalı. Er session. Añladıñmı? Normalde işte senede bir kere toplana, amma eki senegecik ola. Soñ endi soñ yasaq, muvaqqaq kerek toplamağa. Eger böyle biz tüşünsek, bugünde-bugün Qurultay toplaşsa, bütün delegeler toplaşsa, elbette ki, episi toplaşmaz, lâkin müim şahıslar toplaşsa, delege olaraq, sizce, nasıl keçirilmeli ve siz ayttıñız bundan evel, til meselesi köterilmeli, lâkin biz bilemiz, 91 senesi da til meselesi esabat alınğan edi. Kirill urufatından latin urufatına keçirilmesi meselesi. Lâkin bu mesele bile qaç yıldan berli daa çezilmedi, bu künge qadar alınğan qarar olsa bile. Ya men ayttım da, meni itirazım Qurultay delegelerine yoq, meni itirazım milletime. Neden öyle lâqayt adamlarnı saylay da seneden senege? Men, mesela, bir kere adaşırım, ekinci sefer bu adamnı saylamam. Amma qaç kadentsiyalı bir şey yapmağan delegeler bar. Onıñ içün olarnıñ ne qabaatı bar? Yani sizce yañı saylavlar Olar kimseni aldatmaylar da, men böyle yapacağım da böyle. Yoq, bir şey yapmay olar. Zaten amma şey eter. Yañı saylavlar keçirmege mümkün değil. İşğal zamanında saylav keçirilmez. İşğalden soñ bile bir qaç sene normal hayatqa kirmegecek millet, öz başını toplamağacaq, o dünya şartları. Onı mümkün degil keçirmege. Onıñ içün, a Qurultay da ne muzakere etmege, nu, bu qızım, mına bu suhbetni mevzusı değil, bayağı uzun, zaten onıñ organizesi bar, onı, onıñ da tehnolojileri bar, qolay, eger biz onı Qarar çıqarsaq, amma kimse qarar çıqarmaydı. Bizde zaten şimdi on beş seneniñ nisan ayında Meclis reisi emir çıqardı. Qurultay çalışmay, kimse çalışmay, tek Bu Rusiye Federatsiyası Meclisi Tek, tek, yoq, tek, tek Meclis reisi onıñ haqqı bar qararlar çıqarmağa ve yanında sanki bir osoboye soveşçaniye degen bir qurum yaptı, yapmadı. Bu aslı mantıqqa da, nizama da, sağlam mantıqqa aslı dünya şartlarına episi rağmen kele. Episi çoq ters. Çünki bu diktatorlıq. Ve onı kim öz-özüne öyle qarar çıqardı, men onı asılda men oña boysunmayım ve men onı doğru tüşünmeyim ve añlağan adamlar, misal, ebet eterler. Amma ebet Qurultay delegelerine, delegelerniñ menfaatına qorqqan, saqınğan, çalışmaq istemegen soylarnıñ menfaatına ebette çalışa bu iş. Çünki sanki olar mesüliyetini bermediler de, amma olardan mesüliyetini aldılar. Ve olar da onen küreşmeyler. Sanki öyle oldı, añladıñmı? Añlatıp oldımmı mısal sen? E. Çoq sağ oluñız, Ali ağa. Ve soñ olaraq, şimdi biz bilemiz, Ukraina Anayasasına Qırım meselesi boyunca deñişmeler kirsetile. Ve bu deñişmeler esasında biz bilemiz, şimdi Qurultaynıñ yüz yıllığı ve 1917 senesi Anayasa qabul etilgen edi bizim liderlerimiz tarafından, Noman Çelebicihan ve onıñ safdaşları tarafından. Bu Anayasada bir çoq demokratik bir Anayasa oqudıq beraberlikte bu yayınlar devamında ve anda aytıla ki, alınğan müim qararlar halqnıñ reyi ile alına, halqnıñ işte destegi ile alına. Bugünde-bugün bu Anayasağa deñişmeler kirsetilmesinde sizce halqnıñ söz aqqı olmalımı ve halqnen muzakereler yürsetilmelimi? Qızım, bu, bilesiñ, bu çoq qolay mevzu, biraz uzunca. Yoq, aslı iqtidar ne o? Aslı iqtidar halqsız olmay ki. İqtidar halqtan çıqa. O, sanki halqnı idare ete, amma halqtan çıqa. Halq olmasa, iqtidar yoq. Boş şey o. Onıñ içün, tabiiy ki, halqnıñ emirini, halqnıñ ihtiyaclarını becere, idare ete. iqtidar, hakimiyet. Yani onıñ içün men yene tekrarlayım, meni iqtidarğa itirazım yoq. Halq, millet nasıl davransa, ne ne haq etse, onı yaşay. Yazıq ki, biz de o halqnıñ içindemiz, biz de onı yaşaymız, çünki olar çoqluq. Amma o doğru değil. Zaten dünya şartına köre halqqa onıñ lâyıq olğan reberi berile. Siz Nu, buna bu. öyle deyler, öyle deyler, amma o pek, pek de kerçek degil, men saña aytayım. Doğru kibi körüne. Bazı şeyler körüngen kibi değil da. Çünki nedir o aslı halq, nedir o millet, nedir o devlet? Devlet o büyükten büyük bir horanda. Ve o qorandada, nasıl normal qoranda ana, baba, dedelerge ürmet etilmese, balalarda ve olarnıñ soñ balaları Balalar bu olarğa halq ola. ürmet etmez, ebet, qoranda yoqtır. Ve bir şey olmaz. Aynı devlet, mentalite degen söz nedir o? O, halqnıñ tabiatı. Bu mentalite öz-özüne peyda olmay, o genetik bir mesele değil. O terbiye etile ve o terbiyeni iqtidar ete. Onıñ içün millet öz içinden doğru, namuzlı, tasilli insanların saylasa, soñ o insanlar doğru idare etip, bu milletni normal terbiyege ketireler. Ve mesüliyetke ketirer. Soñ o adamlar mesüliyetli olıp, yañı iqtidarlarnı yene, yene, yene daa eyilerini çağıra ve öyle etip olarnıñ işte hayatı qurula, güzel ola, ekonomisi, siyaseti, huquqı, er şey yerine kele. Amma böyle lâqayt şeyde ne saylavı 20-30 faiz kele saylavğa, soñ onı kontrol etilmegen soñ 50-60 faiz yazalar, onı böyle Ne, soñ er kes nesini begenmese, dey, Vay, men barmadım, saylamadım, men ürmet etmeyim meclisni. Ya kim saña barma, saylama dedi? Kim Soñra tenqitler peyda ola, bu böyle eken, eger saylamasañ tenqit Ebet, itirazlar, tenqitler, çeşit şeyler. Onıñ içün Qabaat kene özümizde, amma biz qabaatlı qıdırmaymız ya. Men bularnı ne içün aytam? Birevni yüzlemek içün değil, özüm tikim, men mına böyle aqıllım, men öyle namuzlım da siz yaramaysız dep de değil. Yoq, men şimdi yüzlemeyim bile. Men qayd etem, arqadaşlar, diqqat etiñ, öz davranışlarıña diqqat etiñ. Çünki İsmail bey Gaspranıñ bu ideal sözleri. Milletiñe yardım etmege isteseñ ya da çalışmağa isteseñ, eliñden kelgenini yap. Eliñden kelgenini yap, o qadar yeter işte. Amma yap. Qurultay Teftiş komisyonınıñ reisi Ali Özenbaşnıñ nutqından İsmail Gasprinskiyniñ sözlerini diñledik, ürmetli dostlarım. Yazıq ki, programmamız endi soñuna keldi. Studiyamızğa kelgeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Sağ oluñız, Ali ağa. Sizge de teşekkür etem. Siz de, aziz dostlarım, bizle beraberlikte yayınımıznı seyir etkeniñiz içün teşekkürlerni bildiremiz. Saba programması, yazıq ki, endi soñuna keldi. Mavile Muhtarova şimdi Zaman informatsion programmasını alıp bara. Soñra Yelizaveta Tseregradskaya yüz bergen soñki adiselerle sizlerni tanış etecektir. Ayırılmañız.